Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mora dujja Rohingya bái boin, onora beggún keén asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó gom asó. Allah dile onora dua borokote Allar rehmote añí gom así. Añí aijja onoralla arekkán video, ziyán niki beci zoruri, important óibo. Hár uggwá zennó niki fonná forer báiyain de, e báiyain de. Toi aijja añí ki deháiyum hoilé, zennó niki añí tense full course day 7. Aijja tense deháir añí, tense or video eriya, tenses video. Íba aijja day 7, 7 dinor gobu. Toi onora zodi noiya óile day 1 ottú sailé beggún buzí faribá. Toi añí beci deri no óite video aijja ki foraiyum de, iín onorare buzáiyum. Toi aijja deháiyum de añí keéngorí helping verb ore añára estemal gorí de, is, am, are ore, have ore, has ore keéngorí kiyór fúañti, har fúañti estemal gorí de, aijja añára iín saiyum de. Toi beci uttún óilde do. Do keéngorí estemal gorí de, halla estemal gorí de, do estemal gorí de, do is used with I. I do, añí, añí gorí. I, ehón olla present olla. Toi do estemal gorí de añí, I lla. Amotto you lla, you do, you lla. We do, añára gorí. We lla añára ki estemal gorí? Do. Do r fúañti ki re estemal gorí? We re. Toi añára ude usage mani keéngorí estemal gorí de iín saiyum de. Toi añára saiyum de does. Does har fúañti estemal gorí de? Does halla estemal gorí de? Does is used with he. Does ore añára estemal gorí de he, ítalla, she, íballa, and it, yíanolla, cizolla. Does is used with he, she and it. Tar uggwá saiyum de añára is, is hoó saiyum de, is ore har fúañti estemal gorí de? Is ore añára estemal gorí de, she is, she is, íba ói. He is, yá goi. She is, he is, it, it is, yían ói. Ói de yían ore dahái de añára ehón, is, halla, she is, he is, it is. Tar ar uggwá saiyum de are ore har fúañti estemal gorí de? Are ore estemal gorí de añára, are ore estemal gorí de you are, tuñí ói. We are, añára ói. And they are, ítara ói. Are, they are, ítara ói. Toi are ore estemal gorí de añára inor fúañti, íbar fúañti, íbar fúañti, íbar fúañti. Añára yá saiyum de has, has ore har fúañti estemal gorí de yían saiyum. Has ore estemal gorí de añára he has, yá guttú asé, ehón asé de. She has, she has, maiyafua íbattún asé. It has, yíanottún asé, jinis yíanottún asé. Marker íbattún cap asé. It has cap, íbattún cap asé, ehón asé. Have ore har fúañti estemal gorí de saiyum añára. Have ore estemal gorí de añára. Have is used with I. I have, añáttu asé. You have, onottún asé. We have, añárattu asé. And they have, ítarattu asé. Añára aijja e video gánor mazé, aijja e lesson ibár mazé saidé, day 7 or mazé saidé, aijja añára kiyóre kiyór fúañti estemal goré de. Añára ar mottó uggwá cúndor gorí saiyum, zeilla niki saiyum does, does ore estemal goré de, yá uggwá, he lla, she lla, it olla. Amotto is ore estemal goré de, she lla, he lla, it olla. Amotto are ore estemal goré de, you lla, we lla, we añáralla, they ítaralla. Has ore estemal goré de, yá uggwálla, íballa, yíanolla, jinis yíanolla. Have ore estemal goré de, añálla, tuáñlla, añáralla, ítaralla. Toi añí acá gorí onora video gán buzí faijjó. Ar uggwá báire hámaka share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.